Un plateau. A tray. A tray. Je prends un plateau. I take a tray. I take a tray. Le récipient. The recipient. The recipient. Je prends le récipient. I take the container. I take the container. Une couverture. Coverage. Coverage. J'utilise une couverture. I use a blanket. I use a blanket. La tasse. The mug. The mug. Je prends la tasse. I take the cup. I take the cup. Un thermos. A thermos. A thermos. Je prends un thermos. I take a thermos. I take a thermos. Le jouet. The toy. The toy. Je prends le jouet. I take the toy. I take the toy. Une nappe. A tablecloth. A tablecloth. J'utilise une nappe. I use a tablecloth. I use a tablecloth. La cage. The cage. The cage. J'ouvre la cage. I open the cage. I open the cage. Un arrosoir. Watering can. Watering can. J'utilise un arrosoir. I use a watering can. I use a watering can. Le cintre. The hanger. The hanger. Je prends le cintre. I take the hanger. I take the hanger. Un plateau. A tray. A tray. Je prends un plateau. I take a tray. I take a tray. La lampe. The lamp. The lamp. J'allume la lampe. I turn on the lamp. I turn on the lamp. Un coussin. A pillow. A pillow. Je prends un coussin. I take a cushion. I take a cushion. Le crochet. The hook. The hook. J'utilise le crochet. I use crochet. I use crochet. Une balayette. A brush. A brush. J'utilise une balayette. I use a brush. I use a brush.
La bobine. The coil. The coil. J'utilise la bobine. I use the reel. I use the reel. Un bouton. A button. A button. J'utilise un bouton. I use a button. I use a button. Le compteur. The counter. The counter. Je consulte le compteur. I check the meter. I check the meter. Une clé. A key. A key. J'utilise une clé. I use a key. I use a key. Le pilier. The pillar. The pillar. Je touche le pilier. I touch the pillar. I touch the pillar. Un bac. A tray. A tray. J'utilise un bac. I use a bin. I use a bin. La balance. The balance. The balance. J'utilise la balance. I use the scale. I use the scale. Un banc. Bench. Bench. Je m'assois sur un banc. I sit on a bench. I sit on a bench. Le bâton. The stick. The stick. Je prends le bâton. I take the stick. I take the stick. Une barrière. A barrier. A barrier. J'ouvre une barrière. I open a gate. I open a gate.